Class 10th Surface Area and Volumes Exercise 13.4 Chapter number 13 Question number 5. A metallic right circular cone 20 centimeter high whose vertical angle is 60 degree is cut into two parts of the middle of its height by a plane parallel to its base. If the frustum so obtained be drawn into a wire of a diameter 1 by 16 centimeter, find the length of the wire. A metallic right circular cone 20 centimeter high and whose vertical angle is 60 degree is cut into two parts at the middle of the height by the by a plane parallel to its base. If the frustum so obtained be the drawn into a wire of a diameter is 1 oblique 16 centimeter, find the length of the wire. क्वेश्चन को हम समझ लेते हैं कि एक राइट सर्कुलर कोन है हमारे पास इस वक्त राइट सर्कुलर कोन this is a right circular cone, this is a radius and this is also height is also given, height is 20 सेंटीमीटर गिवन है. इसको एंगल जो है वो फीड कर रहा है 60 डिग्री. सो हाइट इज this half angle is 30 degree. Metallic circular right circular 20 meter high, vertical angle is 60, cut into two part, middle of its heights. इसको दो भागों में वो कट करता है, टू पार्ट्स में कट करता है तो एक फ्रस्टम क्रिएट करता है. This is small r, this is capital R and this is H. So let करेंगे, let a frustum radius be a frustum radius be upper side R and lower side B R centimeter and lower side be R in centimeter. Height of frustum जो है वो है h मीटर. So here we make figure again. This is 60, so we divide it
equally two parts is 10 centimeter and 10 centimeter. So here 10 centimeter and 10 centimeter angle A B C, and this is angle is O, and this is O dash, A B C D and E. So in a triangle AOC, here tan theta, tan 30, because this angle is 60, half is 30 degree. So tan 30 is OC ऑब्लिक में OA. AOC tan theta is equal to OC upon में OA. Here tan 30 is value is 1 by root 3 and OC is that find out करना है small r. O is that 10 centimeter. So cross multiply 10 oblique root 3 multiply root 3 rationalize r is equal to 10 root 3 by 3. Same process, triangle A O dash and E, tan 30 is equal to OE upon AO. OE is equal to capital R, AO is equal to 20. tan 30 की वैल्यू हमारे पता है 1 by root 3, so R is equal to 20. Cross multiply 20 root 3 rationalize it, तो capital R is equal to 20 root 3 3. So first and second we get ठीक. अब हम इसका मेटेलिक वायर था and the frustum so obtained is volume, obtained volume frustum volume. So volume of frustum one by 3 pi h r square plus small r square plus r into r. We have given height is 10 centimeter, capital R is capital R 20 root 3 by 3, small r 10 by root 3 by 3, 1 by 3 22 7, h is 10, capital R 20 root 3 oblique 3, small r
10 root 3 and plus 20 root 3 into 10 root 3 by 3. So here 1 by 3, 2 by 6, 10, 20, 22 is 400, 3, 10 and 100, 3 oblique 3, 20, 200 into 3 oblique 3 square 9, 3 square 9 and 3 square 3 is 9. So 1 by 3 into 22 oblique 7, 10, 1200, 9, 300, 9, 600, 9. 9 is common. Oblique 20, 100, 1 into 10 into 22 oblique 7 into 1 by 3. So volume is 7, 3 is 21, 3 1 is 3. So so 22, 1 and 3 0, 2200 upon 9 centimeter cube. Here it's drawn into a wire. Here diameter is given is equal to 1 by 16 centimeter. Then radius is equal to 1 by 16 into my 1 by 2, 1 by 32 centimeter. We find the length of wire, length of cylindrical wire. So formula is pi r square h. Pi is equal to 22 oblique 7. R is equal to 1 by 32, 1 by 32 and h. Both were volume of frustum is equal to volume of wire. Frustum volume is 22 oblique 9 is equal to 22 oblique 7, 132 into my h. So here 22 1 ja 22, 22 1 ja 22, 1000 multiply 32, 32 multiply 7 oblique 9 is equal to h.
So we all multiply, get 7168000/9, which is divided, तो height is equal to 796444.44 centimeter square. The length of wire B 796444.44 square. So हमने क्वेश्चन नंबर लेंथ ऑफ वायर कैन बी 7 centimeter square centimeter. Length of wire be long. Here we find the length of wire. एक रिपीट कर लेते हुए क्वेश्चन. Let a क्वेश्चन ए मेटेलिक राइट सर्कुलर कोन है जो 20 मीटर हाई है, whose vertical angle 60, cut in two part, metallic its height parallel its base, so obtained drawn the wire of diameter is 1/16 सेंटीमीटर. ये क्वेश्चन हमारा जो है, एक हमने फ्रस्टम बनाया जो कि हमारे को एंगल दिया गया 60 डिग्री. उससे हमने कैपिटल आर और स्मॉल आर को फाइंड आउट किया. उसके बाद वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम निकाला. उस फ्रस्टम के ऑल मटेरियल को चेंज इनटू वायर जिसका डायमीटर 1/16 सेंटीमीटर है. तो हमने इसका वॉल्यूम निकालने के लिए कैपिटल आर और स्मॉल आर और एच हमने ईजिली फाइंड किया. एच जो है हाफ हाइट है तो 10 सेंटीमीटर और एंगल tan थीटा से हमने कैपिटल आर और स्मॉल आर फाइंड आउट किया. स्मॉल आर हमारा 10√3/3 एंड कैपिटल आर इज़ 20√3/3 इसको, और एच इज इक्वल टू हमारा 10 सेंटीमीटर. सो हमने इसको वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम में रखा. 1/3 22/7 10 कैपिटल आर 20√3/3 होल स्क्वायर 10√3/3 होल स्क्वायर प्लस 20√3/3 इंटू 10√3/3. सॉल्व आउट किया. 20 400 मल्टीप्लाई 3 1200/9 300/9 600/9. एलसीएम लिया हमने 9 अपॉन में 1200 3 and 6 21 7 से डिवाइड किया कम्प्लीटली. ये हमारा फर्स्ट टर्म का वॉल्यूम आया 22,000/9 सेंटीमीटर क्यूब. लेंथ ऑफ डायमीटर वायर इज गिवन 1/16, so diameter is 1/22 centimeter. Pi by 27 1/32 1/32 h. So 22/9 22/7 1/32 1/32. इसे सॉल्व आउट करके हमने h फाइंड किया. सो द लेंथ ऑफ फाइनल वायर लेंथ इज 796444.44 सेंटीमीटर. ओके बच्चे इसे प्रैक्टिस करके आसान बना सकते हैं. थैंक यू.